Bei sé fad hart tris na hiiche an nocht. Múch fran na cíne agus cafra amach na críne. Si inne an lá dead an Nollag, lá chin an dála dhéag mar a thugtar ar a gunamara, nó Nollag na man mar is far anna ar a gúige mún. Tá tradiisiún mhór ag baint le Lá Nollag na man neisgurt na tíre, ach cé as a tháinig an tradiisiún seo. Is féle bheog bhí ínte i gúmparáid le Lá Nollag héin, sin ein taobhstoch go dtí féle Nollag na manir. Agus an sort rud a bhí chatarlún aga míoch sólastí beaga ag maná atar a héin, brain í Fhine agus cíistí mílte agus rud í marsin, ach ní bhainech na fér mórán níor mórán buinte chuile sé bhéile sin agus is stocha gur maríálar sin a tháinig an seanachil chun cín Nollag na bhar, Nollag mór bha agus Nollag na man, Nollag gan bha. Cé nach ra tradiisiún na man ag baint leis an lá dearnach de héisiún na Nollag san níorthar, is go bhfuil le máir a feirtear gur óchaid inte féin a bhí sa séú lá de bhí ainir. Lá chin a dála dhéag go muidir láise agus na hiúra bhí íchin a dála dhéag. Agus lástaí ráchainil déag an úmas gála dhéag na Nollag. Chuirtí rá beidir ráchainil nó tríchainil chuile inniug. Agus sin cahuaim siad a bhí chaine chlógus iteach sin nach gáile machar na crucán, breanú timppla na tíchi, mar bhí chuile heach lásta. Ach cé go bé inniu Lá Nollag na man, siad na fhir itá san nuacht. Dógur Teachta Dála Fhine Gael Brian Hayes gur chóir comisiún ar Stádas na bhar a bhhanú deoir na feibanna dar leis atá ag fhir síl an lei inniu. Sé féin warú an fá is smú go maritar firóga inniu, agus siad fhir atá cinnteach as idir an nuacha agus nuacha cúig fan géad de choirilucht an éiring. Ach an bhfuil an síl cho duna ag fhir inniu, go dastín comisiún bhthú le na Stádas sa síl a chinú. Well, heb go sé canal idirnach lá na man bh se caiin fi se nícham ghfuil mór an céiles. Gleor gan na comisiúnse ní antabach chuir muirgad agus tásúlam nach canal tím faite sa bhfuil féidirnis ghfuil mrá gal rééis sa síl. Ní bheith chéan locht amsar Stádas goid, aber chofad agus bhain telim sa fecaram sa Stádas ag na fidir gúnaí. Sníarí dú searí tad. Well, ní dóla mai an téanad bháin atá, ghfuil níos mú Stádas ag mará ná mar a bhí Jacob. Beidir go teisi na choíomh na fhir Beidir gúil. Beidir gúil. Is cosúil go bhí an túirim generalta ar Lá Nollag na man ná nachhfuil Stádas na bhar a gcontúirt fós. Rón amach numara 9 G chun na mara.